Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste hateten, Timor-Leste no Indonézia iha vontade di'ak no espíritu família hodi rezolve fronteira marítima. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Okto Dorinus Manik, afirma prosesu negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia ne'ebé hala'o iha Yogyakarta iha loron hirak liubá, la'o ho di'ak no parte rua hatudu vontade no espíritu família hodi diskute asuntu referida. Diplomata ne'e hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Kuarta ne'e. Kita dalam pertemuan di Jogja, semua berjalan lancar dan bagus, dan banyak-banyak sudah, apa, sudah mulai bertemu itu posisi-posisi, ya. Dan pertemuannya dengan suasana kekeluargaan, suasana hangat, tidak ada perdebatan-perdebatan apa yang tidak perlu lah, ya. Karena sebenarnya dengan spirit yang sama mau menyelesaikan. Jadi, ini kekuatan kita, dengan spirit yang sama untuk menyelesaikan, untuk kebaikan bersama, jadi sudah mulai bertemulah. Nanti akan diadakan lagi pertemuan ketiga bulan April tahun depan. Jadi kita bersyukur pertemuan di Jogja berjalan lancar dan banyak hal-hal yang sudah mulai terlihat, ya. Produktif gitu, Pak? Ya, sangat produktif, ya, sangat produktif pertemuannya dan suasananya apa, suasananya dengan suasana yang kondusif dan santai, ya, apa, lebih apa ya, nyaman, ya, kedua belah pihak nyaman, ya. Rekorda katak iha fulan Agostu liubá, rai rua hala'o ona negosiasaun ba ronda dahuluk. No iha semana hirak liubá, Indonézia no Timor-Leste hala'o negosiasaun ba ronda daruak, no negosiasaun ba datoluk sei realiza iha fulan Abríl tinan oin. Ekipa kobertura, GMN.